Peta ye mafai ona o Yesu Olona nganga awinama ema waile mana ema loma nene Matawa Yesu Wane mafaya Satani Yesu Walona olona tuipala Iona pola mana faya ina Emanu manu Peta ye mafai ona o Yesu Olona nganga awinama ema waile mana ema loma. Hallelujah. So emanu malo Peta ye mafai ona o Yesu Olona nganga awinama ema waile mana ema loma emanu malo Peta ye mafai ona o Yesu Olona nganga awinama ema waile mana ema loma. Hallelujah, hallelujah. Peta ye mafai ona o Yesu Olona nganga awinama ema waile mana ema loma. Hallelujah. Sai fua manuia na sunga whawhengainga mi ieleli. Whawtai mafuta mai nei tai au, whawtai le lofo le li nei asofo. Yeah. Sai fua manuia la sunga pasta nai foi tu ole atunu.
Amene, mi eleli. Amene, ia. Whafonga mai pia i vivi inga o tātou atua ne ia sofo wa. Whaftai a pasta mai li whaatasi mai. Le saunoaga pasta e lelei lava le atua vi ia le li. Hallelujah. Soifua manuia lausunga le awao lale no faitoa lausunga le faiaonga o le laumua i klastete vi ia le ali ne ia sofo whaftai lausunga o lale whaatasi mai whamanuia le tuai ngā nuenga o ne yaso.
Haleluya, viele tua. After Yesu. Patalo fatu. Atalo fatu leu so ya mareta tau lolo. Patasi maneta yao. Viele li. After mafuta mai. Mene, viele li. Malole e on sayang. Yeah. That's all. Tatalo for ne tai au. Amene. Yeah. Tama faftai la vai la fio ne ya so fo tama. Ua fa popo mai fo ia so mato rola faftai tele tama i lo wanga le faftai lo lofa ma lo fa maoni. Mong fai e una matuto e ria mai ne so fo le alofa ma le anga le o le alofa o la o fio lo matutua faftai tama ne ya so bi ia la vala o fio lo matutua e fa ma matu talo tama wa la matu mai fo e fa so ala upu tama ne ya so fo ia le se me o te mafai tama pe ale se no ma la o fio lo fatasi mai le mana lo nga pa ia le mana o la fa una ina ia lunga ia mātou la whanau na ia panuia mea uma mātou te whaia tama ona Yesu mātou ali tu mawatu tama i lau fia lo vi inga i whawawau ona Yesu amene mamene tama talo whamareta tau lolo kalo whai ia ai le ia lua fo i tatou whasoa fo ni tai ia
le whangaloina le whatalofa. Amen. O na o lo whapena fo i o na mai moa mai fo i le mamalu le atunu. O whafonga mai le mamalu le atunu. Se o tātou atunu o Samoa. E ui fo i aina tātou whanongolongo fo i ma wawa ai atu. I mea fo i o tutupu mai Samoa. Ia e le mawhai o na whaangaloina le whatalofa i se o tātou atunu o pele o Samoa. O leo te whatalofa atu ai i lātou umalawa o lo mai moa mai o lātou maota malawa. Whatalofa atu i a Samoa. Whatalofa i le au whaingaruinga totofi, le au whaingaruinga pa ia le atua. Whatalofa atu fo ia la leo whalianganga umalawa i runga o penga ta whailani o lo lātou whasoa le upo le atua. I aso uma. Whatalofa atu le ai ngol whatutua le tino keriso. O te whatalofa atu fo i le susunga le whawhiangainga ia mai. Ma le whalitua ia Sara. Ma le ngofo alo. Ai tainane le pa ia maorungo le kalesia. O lo whapenao na ngā lue ai. Whatalofa atu fo i woma paanga nei porkalama. O te whatalofa atu ia te outou umalawa i le suafa manu malo. O Yesu Keriso tātou ali whaora. Awa o te taritonu. Ia o le suafa lea o mwhae o tātou tui whelua i manuia nea sofo. Amen. Ia ia le li. Ai o le tae au nei i o le tātou wofo i le awhionga pa ia le atua. Ai tātou te le i o le upo le atua i o te whatalofa atu se uso au le lea o Natasha, Whaita Hope, whaftai whatasi my sister, whamanuia le atua nei aso. Ia, o le upo le atua nei aso. Amen. Ia o ngā fōi e whaamauarunga i lewe inga o le atua. Ia e whapena fōi o na taita ina i fōi tātou sāwaringa nei aso fō. Amen. Ia awarawane nei whiu o tātou taringa i le awhionga le atua. Amen. Wai e whai mai le tusina a mosara. Whai mai e ai aso. E tātou te le ngā lana le whienu vaipe, tātou te whia aimea ai. Ai ua ongi na vai tātou le whiunga le atua. Ua whiu tātou i toi sa ili. Le upua le atua. Ai mo le taimi nei. O le tātou te marolosi ma tātou i hovo le ola mai le atua. Tātou whanungo longa le whiunga le atua. Ma ngā wai e o tātou loto. Wai lea ia sistemi tātou te tue whanunga le upo le atua. O le taimi nei o le tātou matala e tātou te whanunga longo i le upo le atua. Ia manungo maua fo i le soifua ma le ola. Amen. Ia. Ai o le tātou tusi whaitau nei tae au. Tātou mau mai le tusi au. Ai a kopu. O le tusi le a kopu na tā upo e wha. Ai o te whaitau ina le whai upu lea e wha e o le fitu. O tau tangata muri luwai. Tau te leiloa ea o le whiwha woa i ma le lanulangi o le ita lea i le atua. O le nei, o se fia wo ma le lanulangi wa avea o ia ma ita i le atua. Fate o tau ea o whai mai fua le tusi. O le loto o lo onofo i tutonu. Ia te o tau ua nau ia i le mataua.
A ua foa I mai e ia le alofa tūnoa sili. O lea ua whaapea mai ai. E te atu le atua I e whaamaua Ai foa I mai le alofa tūnoa I e whaamaua lalo. O le mea lea, ia o tonga wa iai le atua. Ia o tau te atu le te apolo. O na sola e se ai le o ia te o tau. Amen. O ia kopo o le au na a le atua. Ma le ali o Yesu Keriso. Amen. Mana ia fo ile ia tuse ia kopo wai. Lo fa pena fo yo na ia fai. Na fai mai le tofo ina o tato. I lo tato fatu tua. E tupu ai le on sai. Mai fo ia le se poto ia. Tato wole atu le atua I fo I mai poto. Ai ona ta ukula le fa le au mai e o fai upu ia na fai tau atu nei. Ole upu wa au mai fa pena ona au mai o tatu tangata. Fai mai ole Feau O I ma le lalolani. Ole ita lea I le atua. Amen. Fai mai o se fie fa o lalolani. Ole ita lea I le atua. O lona winga. Ole tangata I fia I mea le tino. O lona winga. Ele fia I eita maa. Wa o tato. E telefo ia le fia I mea le tino. Wa tato te vaai atu o fo ia mea fo. Tato vaai atu fo ia miunga fo. Pe wa matan fo ina to sina I le loto. Ia. Ai ole tala lava ia le fola. Wa ele fa pe wo fa atu o se tangata fo la ele mama. O fo ia le tangata na sala. Ai ole tato wo e toi milo pe mingo tu loma matangata lai tua. O le whaanatanga. O te taritonu e le o le finangalo na o le atua ia I tato. Langa o tato o tangata filifilia o le malo le atua. Faila wa tato talia fo il whaanatanga ma ua ta ua fo I tato o le au pa ia. Ele tau fo launa tato toe fo I faile le angasala. Awa ole a fai tato toe fo I fai a mionga nei o lona winga e tau mai na o le ita tato I le atua. Wa le fia le finangalo le atua. I se tangata I ola I le angasala. Amen. Tato uma sa tato o mai fo I o tato tua mai. Sa tato whaia fo I a mionga whapena. Ona o le tato le malama. Ai ina ua tato I to tonu o le whaonatanga. O whapena na au mai e tama ma fau ma le leu. I o tato tangata I whafoe ai o tato tangata. O te whaftai ala o loto I whaonatanga. O tato to tono le ainga o le atua. O tato I lalo le whaamalu o le atua. Ona lo whatunga. Ia. Ai whai mai. Whai mai sus pa ia.
Fate o tau ea ua fai mai fua le tusi o le loto o lo nofo I tonu ia te o tau ua nau ia le mataua. O I o le ata lea o le anganga pa ia. O lo nofo I tonu ia tatou. Le anganga o le atua. Wa o tatou o malu o le anganga pa ia. Le atala leo le anganga pa ia o lo whapena na tui mai le anganga o le atua ia I tatou ina ia whapena ona tatou alo ese ma whainga le leo le neila lani a ua alo whatama fo wa I mai lo na anganga pa ia fo I mai e ia le alo whatunua I sili oi o Yesu Keriso o lea ua whapea mai ai e te le atua I e whamawalunga ai fo I mai le alo whatunua I e whamawalalo whamaoni o tama po le au tatou leanga po au tatou vivainga tu mau ale alofa o le atua ia I tatou. Amen. O le loto whamawalunga. E te ai le atua. Tatou tangata whamaina. E le tauna tatou wola I le loto whamawalunga. Tatou ia wa taua o le au pa ia. Wai le mawhai o na tatou o mai e tatou te pe o au. Whate tainga pe o au. I le tawhoi ona o sau e whasoa mo o sau e tala I le fionga pa ia le atua. Ai le whamawala lolo loto. Nanga e te tau le tangata fola. Una whamawala lolo na loto I le atua. Amen. Mele o te tatalo ai le atua ia whamawala alo loto. Ina ia mwhaiona o sau o te tau tala I lana upu ai mawala lolo loto. Ia whapena fo I tātou umalawa le āina le atua. Ia whapena ona maua te e manuia. O le loto whamawalunga I le tatau na maua e tangata whaolaina Ia loto mawalalalu tangata uma a whaiwa tatou o mai e talia le whaolatanga Ia tatou talia le loto mawalalalu Nana e sisila ata mai le loto le tangata Pe tātou te atamamai, pe popoto, pe tātou te le ni tātou oa. E sisila atamai le loto. Ia. O le tāla le tuspa ia, o le fifa o wai mani lalolani, o le ita le atua. E tā ua le aua tātou te whaia ni Awa tātou te whaia ni mea e le tusa marona whina ngalo. Ia tātou whaia mea le lei. Tātou wā mi o le lei. Anga o le atua o le alofa tō noa. Whamaoni ata mai na upu. O nei fo I aso, pe a tātou ta ape atu fo I tiu te mawhaiva ia. Tātou roa ma le atua, ma tātou sa vali ma le atua. Aua le alu e whaafewhewo, whaawoi,
tangata lai tua. Wa sa wai le tala le manaya. Lato foi o lai le leilo loto malo loto o yo tangata fa lai na yo so mai tangata le fa lai na. Ia male masetala le manaya. Ai o le tangata fa lai na ia loto male tala le tala ia Yesu Kristo. Ina ia fa pena na fa lai na ile na o le tangata le fa lai na. Ia o whafonga mai fo ia mamai moa mai fo ile o fo mai moa mai ia ngā umana vai ai tātou le upo le atua ngā o le upo le atua o le upo iona sorry before na fai mai ia Paulo na tusi yaro fai mai ole tangata i loto i reality ole itana i atu i loto tātou te whiwhawa wa i manei langi le anga tātou tangata whiriwhiri au le mālo le langi. Amen. Ia. Tātou wofa ma le atua nei aso. Tātou savavani ma le atua. Maua umai tātou le loto maulalo. Nangala tau tala le fia mapaia le atua te ni tangata whama warunga. Oe mana ia se tangata ai loto mauralo. Ia, whaia ina i le atua. O le upo le atua, o le upo e matango fie, o le upo maanaia, le upo le atua. O lona fina ngalo ma lona alofae. Le mawai. E alofa o le atua le atato. Ai pangalia. Tātou o tangata le whamaoni ia. O le atua e whamaoni. Tele lo nā le tātou. Polea lo tātou leanga o tātou e nila rangi. E le ave se ailo nā lofa tūnoa. Amen. E au pele tino Keriso, le au whatotua, le au Kerisiano, wefo i mai moa ma whafonga ma netai au. Ia e au ngā uma ia tātou le upua le atua. Taula lo whatotua ia Yesu Keriso ma ngā ruenga ma e lunga le Satauro. Ia o tātou whasoa na netai au ma nea so fōu. Ia whaalau tele le atua.
lona finagalo i o tātou loto mo tātou mawhawhau na ia whaamalamalama atilina i tātou le alofa tu no le atua ina ia tu mau pelo na alofa ia i tātou whaloa ia manu te leina ni aso le alofa le li tama ua i ufo i le whaasoa lau whanau ni aso fo manu ne taia fo tama whaafitai tele i lau upu whaafitai tama i lo wanga le lei whaafitai lo wanofa whaafitai tama o ai e mātou tangata sala wa e manatu mai le tama ai ona o mātou o le paleli i o ngā luenga le atua lea o mātou mau ai lo manuia tama whaafitai tele le atua i lo wanga le lei mano whamau whaamanuia i lātou uma sa mai moa mai ma whaafonga mani nei tai au ia mau e mātou uma tama manuia o na Yesu amen e ma amen e tama ia taitonu na ua tou whaafonga mai fo nei tai au ia o le alofa ia o le atua le mawai mo tātou ai o te avatu le whaafitai tele nei tai au tue whaafitai atu fo i le sunga le whaafia ngai ngai ia Mike Bretta whaatasi mai whaafitai fo i le uso ia Natasha whaatasi mai ia o te whaafitai atu fo i susunga i whaafia ngai ngai mo lātou wharitua o o te akono mo lātou wharitua o uso mtuanga ne pele le ali o alo ma whanau sa whapena na whaatasi mai nei aso malango lango mai nei porkalama whaafitai loto a lofa i le atua ua mafua i loto whaatasi mai nei tai au i o le tatou au nanga ni nei o le Feau O Le Satauro o lo i lalo le whaamalu o le ala leo whaleanganga o le Global Kingdom TV i le taitainga a le sunga le whawhiangainga ia mai ia manu te leina nei aso i le alofa mareanga leia le atua seifua